Guarda! 3, 2, 1. Lo sapevo. Prossimo contro la classe,